agbádá ti dé bàbá gbogbo aṣọkáṣọ, gọ̀bí dé baálé àwọn fìlà. Adétúnjí mo tún dènù lónìí pẹ̀lú òun arinrin. Iná ńlá ni mí, abarawúta, òjò pálá mi ọ̀rọ̀ tú yẹ̀gbẹ̀yẹ̀gbẹ̀. Ǹjẹ́ nítorí ta ni mo ṣe wá sóde tòní Adétúnjí? Ṣebí nítorí Aja Zainab ẹyinjú QIBLA ni òun lọmọ lọ́jọ́ bíi tòní kórí ó tí ó ṣẹ̀mí ìtòwó tọmọ lágbára Ọlọ́run ọba. Zainab o, àsọdúnmọ́dún láwọ̀ àsọdúnmọ́dún, àsọṣùmọ́ṣù láwọ̀ àsọṣùmọ́ṣù. Ìwòye ọdún tí ń bọ̀ ó sojú ẹ̀mí rẹ nínú ọlá àtàláfíà ara tó péye. Ìmùlẹ̀ Alhaji Suleiman Alao Malaika ẹyinjú, mo ní kó o fọwọ́ páwó erí kó o bá wọn fèrègì jobi lọ́lá Elédùmarè. Zainab o, ẹyinjú o, ó yá nìṣó nílé àwọn bàbá tó bí ọ. Ìwọ lọmọ àjàṣẹ́ onípò òpó, àjàṣẹ́ onípò àláìlú. Mo lé téńté kí n tó jọba, mo pàlàlà jóyè màjẹ̀. Èèyàn tó bá solúkọ pẹ̀lẹ́ wọn a máa lówó lọ́wọ́, wọn a máa bímọ lémọ. Èmi ti wá solúkọ pẹ̀lẹ́ kí n bá wọn jèrè tó pọ̀. Ògbèrè ọwọ́ kan òwe, ògbèrè ọwọ́ kan ẹ̀gúsí. Ó ti tọ́ ya jẹ nílé Ọ̀yun, Ọya dolú, Ọya tinúkẹ́, Ọya ṣeré pekele lórí ẹṣin. Ebi kẹ́tẹ́kẹ́tẹ́ lọ yágùn délé rá, ràkúnmí lọ yágùn dókè òye, ẹṣin ọba lọ yágùn délé èpo. Ni wọ́n fi polúpòpò nílé Ọya, àjàǹpó gidi lóde tọ̀yùn. Láyé ọjọ́ sí bẹ́ẹ̀ bá bọ́ ya rèdí ọ̀gbun, wọn a máa fúnni lówó, wọn a máa fúnni lóúnjẹ. Àmọ́ láyé ìṣẹ̀yí, ìwọ ni bàbá wọn fúnni jẹ. Ta ló lè lówó kó bímọ kó tó tọ́ya lóde èpo? Kò sẹ́ni tó lè yàgàn kó tó tọ́ya lóde ìlàlà. Ọya tó yàgàn fódìdí 100 ọdún gbáko. Ọya wa bímọ títí tí ó rinú ọ̀gán rèé bí sí. Àlàmú ọ̀gán, Àkànní ọ̀gán, Àlàní ọ̀gán, Àyìnlá ọ̀gán, Àṣàbí ọ̀gán, Àjàní ọ̀gán ń bẹ lóde èpo. Ọya mo pàlàlà jóyè màjẹ̀. Ẹyinjú o, ọjọ́ ọ̀run ya sílẹ̀ lájàṣẹ́ ńlé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ọlọ́ya ń kọyá, onípẹ̀lá ń pe pẹ̀lá lóde ọ̀yàn. Agidi tí ń sunkún gbémigbémi, ẹ̀wù ń ṣe wọ̀míwọ̀mí, aṣọ wa ń ṣe rómirómi. Kó o mójú mi nìṣó ní gbàgede, láṣọ Ọya fi pé gba. Zainab o, ẹyinjú o, ọmọ lọ́jọ́ bí o, òpé ní ọ aráàlú bá ń ta sí. Ọmọ Ọya dolú, mo lé téńté mo mú jọba, mo pàlàlà jóyè màjẹ̀. Kó o wá gbó bí olúgbógbó tirigbó, kó o bá wọn gbó bí olúgbògbò tirigbò. Kó o fọ́ pawó erí, kó o fèrègì jobi lọ́lá Elédùmarè ọba. Gbogbo ẹgbẹ́ Aláyélúwà fans club lórílẹ̀‐èdè Côte d'Ivoire ni wọ́n ní kí n bá wọn kí ọ. Ọlágbójúsà wonder original ojú QIBLA ó ní kí n máa bóun kí ọ. Èmi Adétúnjí Ọládìméjì Àrọ̀nìdì ni mo ní Zainab ó ti sọdún èyí kó o ṣe tẹ̀mí ìtòwó tọmọ lágbára Ọlọ́run kó o mọ̀ ṣe sánkú bá ń sàmì ẹ̀.